Remember, in the first episode I said mina impilo yami yonke nginikela ukuthi uNkulunkulu ayisebenzise the way yena afuna ngakhona. That's right. Ngizoya la uNkulunkulu angithuma khona. So the only challenge nginoku-invitwa ngabanye abantu abanganamali yokuthi bangigibeze. It doesn't matter how long inkinga le yama-drugs yukubambile. It doesn't matter the surroundings of the things that are influencing you to smoke drugs. Sanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much, saints, for tuning in. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu makadunyiswe bafowethu, siyabonga kakhulu. Yes, this is a Christian platform for you ukuthi nje ube lapha. Sibonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by my brother esinaye lapha namhlanje. Nizomkhumbula ukuthi sike saba naye lapha kwi-show ngonyaka ophelile la khona wayesifakazela about life abuya kuyona. It's been into drugs, njalo njalo, zonke lezi zinto lezo, from drugs into preaching of the gospel. So yeah, uNkulunkulu is at work, bafowethu. Maybe let me take this opportunity and welcome him njengoba silapha. Man of God, thank you, thank you and greetings, and thank you so much for coming, sir. Amen. Naphila? Ngiyaphila ngomusa, baba. Siyaphila baba, siyabonga kakhulu. Amen. Mhlawumbe nakulabo abaqala ukubona, mawungasipha i-introduction yakho nje. Igama lami ngumfundisi Nale. Igama lami uTeboho Jackie Nale from Orangeville, Free State. Yes. Sike saba ne-episode nawe lapha la sasikhuluma khona. How was it? How was the response? Njalo njalo la kubazalwane nje, how did it go? Ekuqaleni ngizothanda ukubonga kuwe, babu ST Dlamini. Ngibonga uNkulunkulu ngawe ngokuthi umvumele ukuthi akusebenzise ngithole this opportunity yokuthi ngifinyelele impilo zabantu. We had a podcast last year, bese mayise izophuma on January. It was so effective and powerful, yanyakazisa umhlaba. I-respond was very, very positive. Ngiye ngaqala ngahlangana nomama o wase KZN. She's the first person to see the episode. Then I found a voice note ngoba nami bengayazi ukuthi iphumile, ngizwe ngaye. Wangifonela wathi ngibone i-podcast lapho la ukhuluma khona ngempilo yakho, ngithinteke kakhulu. La ngihlala khona eKZN kunenkinga yabantu abasebenzisa lama drugs. So wathi ke uyacela, akazi angayenzani ukuthi ngifike khona la eKZN. Wacela ukuthi ngifike khona. So bese mina ngithi, "Mama, kunankinga, ngizoza." So we arranged, ngaya, wangihosta. I managed to reach more young people in that place. So uNkulunkulu umuhle. We went to schools and I think we went to three schools because I spent 3 weeks in KZN. Ngayenza ama open air. People were so shocked and so touched by that testimony. So ngabona ukuthi lobufakazi lobo busadingeka ukuthi ngibukhulume njalo. Everywhere la ngihamba khona ngikhuluma leyo testimony. So after yena ke kwangena amanye ama calls from Eastern Cape, kwangena amanye from Gauteng, Free State. Abantu baloku bafona bacela imithandazo. Nanamhlanje people are still. Proud of me ukuthi uNkulunkulu ukusizile waphuma kulawa ma trucks, namhlanje usiza this generation. So ngizombonga kakhulu. Also engifuna ukuyiveza ukuthi uNkulunkulu waveza namanye ama destiny helper. Abantu bathinteka kakhulu ukuthi sifuna ukumsiza lo brother ukuthi ahambise ivangeli. So ngiyabonga kakhulu, babuDlamini, and also the followers. uNkulunkulu akwenze kahle. Umambalo okuyena eKZN? UMambongi Zamisa. Ngenzela nje ukuthi sikwazi ukuthi simbonge lapha nathi Mambongi Zamisa. Sibonge kakhulu mama ulapho eKZN ukuthi ukwazi ukubona into kaNkuluNkulu noma isekudeni, kodwa ukwazi ukuyibona. Siyabonga kakhulu mama, uNkulunkulu ngathi angasigcinela wena nje kanye nomndeni wakho. Thank you so much mama. uNkulunkulu aqhubeke njalo akubusise ulapho ekhaya. So siyabonga kakhulu nakubantu bonke nje abanye abaye balula izandla kwimpilo kabhuti nje basasikade sina lapha kwi-show. Kubona wonke umuntu, any support that you showed up kuyena could be anything. So siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu. Wona ke umsebenzi wenkosi lo esiwenzayo ngalezi indlela esiwenza ngazo. So siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu engathi anganivikela, anifihle nonke lapha emakhaya. And today ke njengoba ebuyile ubhuti, but maybe mhlambe ngizothanda ukuthi wena mfowethu mhlambe ke sithi nje ukurecap kancane kuleya episode yethu ukuthi sasikade sikhuluma ngani, just for umuntu mhlawumbe uqala ukubona leyo ongakaze ayibone leya, just uqala ukubona namhlanje, just ukumcreatela nje a picture of mind ukuthi what is it that we were talking about on the previous episode, and then ke we go straight to our today's chat okuyiyona into oyizele lapha namhlanje. Ngithanda ukubonga futhi, babuDlamini. The first episode bengikhuluma ngetestimony ukuthi uNkulunkulu wangithatha kuphi, wangilanda estradeni ngibhema ama drugs, impilo yami ilahlekile, isaphazekile, ngiphelelwa ngamandla, ngiphelelwa ithemba. I remember ngiye ngamentiona ukuthi ngiye ngashawa umphakathi. Wangishaya very badly, ngaqishe ngaluza impilo yami. I was admitted eBaragwanath Hospital. So ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi uThixo uye waphakamisa isandla, wangikhipha kunyaope, wangikhipha ebugebengwini, wangikhipha kuzo zonke izinto. Namhlanje ngishumayela ivangeli likaNkuluNkulu. Mfethu, siyabonga man, my brother, siyabonga kakhulu ngokuma, for standing your ground, preaching the gospel after everything that has happened, but you having that courage of preaching the gospel regardless of anything. So today you are here with us. Maybe what is it that the Lord has sent you to do today? What God has sent me to do today is to encourage and speak to young people of today. Because masibuka ngaphandle, izwe lethu limosheke kakhulu and we coming across to the point la abazali balahla ithemba. Abazali abaninzi abasazi ukuthi ingane zabo bazoziyenzani ukuthi baguquke, and other parents baye baspenda imali eninzi, bathatha abantwana bayisa kuma rehab, mababuya abantwana they are still the same. And I'm still repeating again ukuthi there is only one Lord, his name is Jesus. Uye onamandla ukukhulula umuntu from drugs, from addiction, from any type of situation. So uNkulunkulu uye wakhuluma nami ukuthi, "My son, I am still not yet done with you. You still need to go and visit other places la kunenkinga yabantwana abaphethwe." Umbuso kaSathane. So the main target is the schools. Kakhulu uSathane usebenza kakhulu ezikolweni. Kula asebenza khona, aqala le generation ayigrooma, ngoba unabantu bakhe ba specially abasebenzisayo in every places, uappointa abantu ukuthi to mislead this generation. So now the main purpose, thina we are the upcoming giants that God is grooming to go and rescue those people at schools. So if the gospel is restored, especially the Christianity is restored inside of the school, kula umbuso kaSathane uzophelelwa ngamandla khona. So uNkulunkulu wathi kimi kufanele uzozala abantu abafana nawe. Abantu abangeke ba give up, abazoshumayela ivangeli banga give up, bangaphela amandla, regardless of ama financial situations, regardless of ama challenges, but people who will stand the ground and preach the true salvation that leads people to repentance, that leads people to be saved, wabona. So uNkulunkulu wathi kimi, "Mntwanami, ngizokuthumela with a mission," wabona. This mission le engizokupha yona ukuthi kufanele ukuthi ufinyelele wonke umuntu ayizwe itestimony yakho, uyiphinda phinde. Then God is going to anoint that testimony and people will be saved through that testimony. So futhi enye into nalento leyo kulandelela. So abanye abantu bayashumayela endaweni and then bese baphinde bahambe. So but into efunakalayo ukuthi kube nabantu abazalayo abazohlala kule ndawo to groom le gospel kaNkuluNkulu ukuthi ikhule kahle, and then silande also the young souls, especially this ministry le ngikhulekelayo ukuthi ikhule, leyo kuhamba ama-creche, ngoba uSathane imbewu uyitshala lapho emacrechini, eyikolweni. People, they are coming from different backgrounds. That's right. And abantwana abanye balimele lapho, abanye abantwana bakhula babona ama abuses, abanye abantwana baye ba rejectwa bobaba wabo, and most of the time i-youth i-affectwa i-anger, wabona. Abanye bane-anger from at home and ama-problem lawo bakhula nawo. But if kunabavangeli, kunabantu abanakekela imphefumulo leyo emincane, abaloku bahamba babakhulisela enkosini, kulapho ke uNkulunkulu azokwazi ukuproduce igeneration eyazi uThixo, wabona. So our main thing, ngithi ngizombonga ke ukuthi uNkulunkulu ngaleli thuba futhi ukuthi ngihambe ngiyovela futhi ngizokwazi ukufinyelela eminye imiphefumulo, wabona. So bakwamukela kanjani kulezi indawo lezo owayihambela, kakhulukazi nje ey'koleni? Ngiyakhumbula ney'thombe wangithumela zona, abantwana lezo y'kole nje bake bakwamukele kanjani? Eyikolweni bathanda the courage le enginayo, bathanda isibindi nokuthi ngisasemncane, nokuthi impilo kaNkuluNkulu ngiyayiphila, it's a lifestyle. So bafuna ukuthi ngize regularly, so senginama schedules, nginama plans nabo ukuthi all right, I will visit the certain school on this day, the other school on that day and the other churches on the other day. So especially eKZN, abothisha bakhona banesicelo sokuthi ngibuye futhi. Bafuna ukuthi ngibuye futhi. Ngizo. Ngizovuselela labantwana, ngibakhuthaze, even namatitshere bayawudinga loyo mthandazo. Even nothisha uyawuthi mhlawumbe uyafika, babe nayo into yokuthi mhlawumbe mawufikile ukuthi hayi, ngathi ingane nje lena, banayo into yokukwamukela as umfundisi. Ekuqaleni baye bangithathela phansi, but ithe mase ngikhuluma even nabantwana besikolo, they thought ukuthi ngizodlala. So ithe mase ngidedela i-testimony, kwathula wonke umuntu, balalela, and then I was so surprised ukuthi ngibona inyembezi kubantwana, ngabona inyembezi kuma teacher. They even donated, baye uNkulunkulu abathinta, abantwana banikela. Baze banikela, and then after preaching ngathatha le mali ngayisave, ngaphinda futhi ngaya kwesinye isikolo. I think I managed to reach more than 5000 souls in that school. Ngashumayela leyo testimony. Into engiye ngayithokozela ukuthi bazwile futhi bathandile, and then leyo mali bayidonatile, I managed ukuthi ngithenge ispeaker ngayo ukuthi ngizoshumayela ivangeli kalula. So lento le iye yamjabulisa kakhulu uNkulunkulu, namatitshere, nabantwana, even nomphakathi waleyo ndawo. So after ngihambe, baye bayizwa lento lokuthi kukhona umuntu angekho ohambile. So basala babuzana ukuthi ukuphi leyo muntu. Enye futhi engiye ngayithanda, basangifonela. Namanje? Namanje basangicheka. Sometimes banokungicheka bathi, "Mfundisi, la kukhona unokudla na?" Bathi sikuthumela something. Wabona, so banesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngizobuya khona, yebo. So mhlambe mawungasilokuzanela, mhlambe bukhona ubunzima oke uhlangabezane nabo ekushumayela ivangeli eminyakeni okuyona? Ubunzima engihlangana nabo, it's only financial crisis. Kakhulu mina ngiyakwazi ukuphila in a lower situation and on the higher situation. The area where I am in, it's a poverty line area. I preach ko abantu abangana nix, and I ngiyathanda ukuhlala lapho ngoba yibo abantu abadinga usizo and bathanda nalenhliziyo le enginayo yokuthi ngiyababekezelela. Basho ukuthi abanye abafundisi bafikile kule ndawo, ithe mabathola ukuthi imali ayikho, bese bayenza njani? Bayahamba. So kodwa wena ukwazile ukuhlala, and even kunjalo kunzima sometimes. Nginokukhala ngiyi-one endlini mangibuya kuyoshumayela, i-month end iphele, abazalwane bangakwazi ukuthi bangithengele igrocer. Ngikhale, kodwa ngiphinde ngijabule ukuthi intando kaNkuluNkulu ngiyifezile. So ubunzima engihlangana nabo kakhulu is only financial crisis, but ivangeli le ngilishumayelayo alistojwa imali. Ngiyaya, ngiyavuka, ngiyoshumayela every day. Even kunzima, but I keep on preaching, I keep on praying for God's people, I keep on hosting, I even go and help other people who need help more than me. Angisho ukuthi uma imali ayikho ngizomisa okushumayela ivangeli noma ukusiza abanye abantu abadinga usizo. Yeah, so into engiyithandayo ukuthi uNkulunkulu uloku unami even in difficult situations. Yes. Kubantu abasuke befana njengabo abazali bezingane, kakhulukazi mhlawumbe ngaba ngalapha endaweni la ukhona khona. Njalo njalo, ngoba sebayakwazi, more especially they know you now in the area. You said, I don't know if maybe you did say this thing. On Sundays, do you have a place where you guys fellowship and? Yes, I do. I do have a place where we fellowship. Yes. So, like la fellowship akhona, you are the pastor of that fellowship lapho. Yes. Okay. So now mawuhambile ke, bayakwazi ukuthi sale bezikhonzela bona? Uma ngihambile, ngiyareport, ngiyabatshela abazalwane ngiye kunala ngiyakhona. Even nalaba ngibakhonzayo in our local community, I report ukuthi on this day ngeke ngitholakale, they understand. And then when I come back, ngiyakwazi ukuthi ngiphindele kubo futhi siqhubeke la sigcine khona. So and then I trained abantwana, abantu abasha abancane, nginamantombazana, I think they are six. La engihamba nabo, I go and evangelize nabo eitrateni and all over. So I train them ukuthi ibandla liphathwa kanjani, umsebenzi kaNkuluNkulu, because I noticed ukuthi abantu abadala banamabanga, they are not available, wabona. So uNkulunkulu wathi kimi, "My son, focus on the young ones and ubakhulise, ubafundise ukuthi kushunyayelwa kanjani, MC uphathwa kanjani, mangekho laphaya ngithumela abantu bani." So if I am not around, they are the ones who are taking over, but if ever babona ukuthi lento le idinga mina, bazongilinda ukuze ngibuye. Yes. So manje since ula, one of the things that you are here for, you are here to share with us with going onwards now. You'll visit schools, you'll visit different places. Actually, you are targeting places where there are kids, normal, just any place? Mina my target kakhulu khulu, ngitargeta la kunabantu abasha khona. And futhi into engithanda ngale vangeli leNkulunkulu angiphe lona, alikhethi. Abantwana abancane, abantu abadala, bogogo, wonke umuntu. But especially what I noticed about the gift, igift yami isebenza kakhulu ngaphandle more than esontweni. More than esontweni. So kakhulu uNkulunkulu uthumela mina la kusatshwa khona abantu, la kungayi khona. And even if you can say to me, "Go to KZN," ngizoya, anginandaba ukuthi la ngizodibana nani, but God will see ukuthi how do I survive there. So kakhulu ngifuna indawo, ikolo, amakrichi, la kunama social development, emsebenzini, into zika government ngiyangena. So ngiye ngahlangana phela nje nenkinga eyodwa. Kwaba khona esinye isikolo, bathi bafuna nje abafundisi abanamaphepha, uyayibona. So mina anginawo amaphepha ukuthi I will have an access to schools and go like le ama school chaplains. Yeah, kunabanye abantu abane-certificate zama school chaplains ukuthi bakwazi uku-accessa ezinye izikolo. So ezinye izikolo ba strict, abafuni omunye umfundisi except mawufika kubo ubanikeza ama document. So the challenge ngalento le yama document, abafundisi abanye ne banawo ama document kodwa abanaso isikhathi sokuthi baye ezikolweni. I see. Wabona, so abanye kufanele babhadalwe ukuze bayenze loyo msebenzi. If there's no payment, abawuyenzi. So when God called you, he gives you a passion for that thing that you are doing. That's right. So mawuna leyo passion, awunandaba nama weather ukuthi kuyabanda, kuyashisa, imali khona ayikho, but God gives you that burden ukuthi go there, and every day God will provide you a message. To speak to those people, wabona. So uNkulunkulu waphinda futhi, after bangimisile to the very same school, waphinda futhi bangifonela bona, bathi, "Mfundisi, abantwana bayaqala basokolisa, kunabantwana abawayo esikolweni, ukuliwa kuba khona, i-teenage pregnancy yakhula." But lento lekuthi another spirit of nurturing, and all the time you keep on appealing yourself in front of the children, ubakhuthaze, mababona wena, they see you as the role model, wabona. So lento le yokufakela i-pressure ukuthi kufanele uphile right. So as long labantwana baloku babona ama-changes, you become an influence to them, you become a help to them, and abantu abasha babukela kuwe, wabona. So ngithi kuleyo ndaba, i-calling le ephezulu kwami idinga abantu abazothintwa uNkulunkulu ukuthi, okay, umfundisi siyambona unobizo and uyamthanda uNkulunkulu, uyamsebenzela kakhulu, siyayibona imisebenzi yakhe, kodwa lo mzalwane lokuthi simsize, masibheke ukuthi ushoda ngani so that we can add on top ukuthi i-calling yakhe ibe completely, ingavinjwa lutho, wabona. So especially mangathola lama document ukuthi, okay, khona umuntu ozovela ukuthi umfundisi kufanele afunde, aye esikolweni and then abe well qualified, calling yakhe inhle, ministry yakhe siyayithanda, kodwa ulacka lapha, uyabona. Umfundisi wethu umuhle, kodwa ke akanazo icathulo, lahlala khona udlani, uyabona, uphila ngani? How can we assist this person so that afinyelele the purpose of God? So by the grace of God, kunabanye uNkulunkulu abavezayo, kodwa angithi omunye umuntu une assignment yakhe. Ngiye nganothisa ukuthi ngifike la ngikhona, uNkulunkulu wathumela amanye ama destiny helper in different categories. Omunye uzongibiza athi, "Mfundisi, ngicela uzohlala kwami for a certain period." Mangihlala kwakhe, uzongicela ukuthi, okay, ngicela ukuthi ungenzele into ethile. Ngizoyenza lento leyo, and then abese uyangisiza la abona ukuthi ngiswela khona. And then uNkulunkulu asize avuse omunye umuntu, athi loyo, mina ngizonakekela ukudla kwakhe. Avuse omunye umuntu athi, mina ngizomsiza with the traveling allowance, if ever kunalabambize khona, I will donate ukuthi abe nemali ye-transport. So ngokuya nge-understanding yami, angakayifezi kahle i-purpose kaNkulunkulu, because remember, in the first episode I said mina impilo yami yonke nginikela ukuthi uNkulunkulu ayisebenzise the way yena afuna ngakhona. That's right. Ngizoya la uNkulunkulu angithuma khona. So the only challenge, nginoku-invitwa ngabanye abantu abanganamali yokuthi bangigibeze, so angithandi ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uvinjwe imali, wabona. Ngathi uNkulunkulu angangisiza ukuthi uma ngine something noma iproject engifuna ukuyenza, kumele ngithole ama source lawa azokwazi ukusupporta lento lengiyenzayo, wabona. Like in my community, I noticed ukuthi there are kids abathanda uNkulunkulu. They come there at church, thola ukuthi umuntu akanazo impahla zokuthi agcoke, and ba expect ukuthi mina njengomfundisi ngibone iplan ukuthi ngimsiza kanjani. So I once prayed about that to God. uNkulunkulu, he gave me an idea yokuthi what can you do for you to help those people. Then I asked donations kwabanye, abanye abantu banikela ngalezi impahla from the newborns ukuya phezulu for abantwana. Then. When I see a need komunye umzalwane esontweni, ngiyakwazi ukuthi, oh, I have a storage laphaya, siyakwazi ukumsiza to prevent amabanga ukuthi abantu bangazi esontweni, bangazi kuNkulunkulu, wabona? Yeah, so sometimes kungizwisa ubuhlungu ukuthi ufuna ukusiza but awukwazi ukusiza, but mawuyazi ukuthi unala usosa khona izinto, kulula ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhambe. Wabona? Yeah. Okay. Bafowethu, nizwela lapha emakhaya, sihleli naye la umfowethu nje, basikhuluma naye about uhambo lwakhe. If you did not watch our previous episode, the episode that we did in the past, I'll recommend you to go and check it out. Or I'll share the link of that episode here on comment section so that you'll see where all these things started. So that you will have a clear pic about the whole thing. So yes, so uNkulunkulu siyambonga kakhulu kakhulu ngani bazalwane, ukubuka nangabantu abanjengani, okungapheleli nje kuphela ekubukeni, who always take a step, ekuthenini ukuthi izinto ezikanje zikwazi ukuthi siyaziqhuba. Hence we always very much appreciative for your endless support. So siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu nje, kulokhu ngisho njalo ngithi makaqhubeke anibusise, anifihle nonke lapha emakhaya. Mfowethu, uthinte ezinye zezinto ezipowerful lapha. Ngifuna ukubuza ke ukuthi maybe in the next 5 to 10 years, ngale ministry lo uNkulunkulu akunikeze yona, maybe where do you see yourself? Ngiyisibona uNkulunkulu angiphakamisile kakhulu. Hence when I minister to people, ngibatshela ukuthi noma ningibona namhlanje ngihamba ngeenyawo, ngiphusha itroli ngespeaker, in the next 10 years ngizobuya uNkulunkulu sekangibusisile ngeimoto, ngigibeza isound, ngine stage, ngina yonke team ila ngizosebenza, le ngizosebenza nayo, the people who will submit under the anointing that God has given me to reach out the world, and kulabantu abanenjongo. Yeah, so ngibona uNkulunkulu angiphakamisile kakhulu ukuthi I will be visiting different parts of the world, preaching the same gospel, and ngisibona ngimisa amathente amakhulu, ngabona, njengoba uNkulunkulu angitraina ngezinto ezincane, ngoba uye wangitshela ukuthi uma uhlulwa ibandla elincane, elinkulu uzoliyenzani? Fanele uyazi ama challenges wa webandla elincane, uunderstand on the lower ground and then ukhuphuke njalo. So njengoba ngisho ngithi ngizolinda isikhathi sikaNkulunkulu ukuthi in after 10 years I will be having a home for people who need help. I will be having ikhaya la ngizoamukela khona abantu abanganandawo zokuhlala. Ngizosibona ngikwenye level la ngihlala khona, ngishadile kahle, ngihlala nabantwana and ngihappy nje elifini. Yeah, and my happiness is to see other people basizakala, baphuma kuma bondage weminyaka la akade kudala ababophile, abakhiphile in one place. Nangu mama lapha ekhaya uyasibukela, unabantwana. Bayamhlupha. Abanye mhlawumbe sebethathe nama drugs. Ke ngabuka nabanye ko social media, khona into ekuthiwa ino boot camp, izinto ezikanjalo. Abanye gcina sebethatha abantwana babayise kulama camp la uthola ukuthi abantwana bayapunishwa laphana, njalo njalo, zonke lezi zinto. What can you say to that parent who is having that similar problem of her kids? It's either umama or ubaba unabantwana, maybe now they're into drugs, zonke lezi zinto. What is it that you can say to them, since wena uke waba kuyona lento? What I can say kulabazali abavelele ubunzima bokusokoliswa ingane, zothi kuwe mama, into ongayenza ukuthi kufanele uqale kuNkulunkulu, ngoba umntwana wabusiswa uNkulunkulu ngaye. Njengoba uye wakhulekela umshado, uNkulunkulu wakubusisa ngomshado, wakubusisa ngengane. Manje ingane yakho seyakuphoqa, iyenza izinto lezo wena kade ungazilindelanga ukuthi ingane ingaziyenza. So uma umntana wakho ahlupha kakhulu, asokolisa and avinjwa ngapha nangapha, abantu bangakusizi ngalendlela ofuna ukuthi bakusize ngayo, the solution that you can take for me is that go and report your child to God. Umreporte kuNkulunkulu, utshele uNkulunkulu ukuthi yini ongayifuni kumntwana wakho, yini oyifuna ukuyibona kumntwana wakho. And mama, kufanele uspende isikhathi nengane zakho, uhlale nabo phansi, ube umngani wabantwana bakho, and kufanele umonitor every step of your child and ubuke kuna abantwana abanye, mama, banama challenges anzima, kunezinto abangakwazi ukusikhuluma because umzali akaphani ngale platform ukuthi umntwana akhulume. And abazali banalento lokuthi they are always right, but they don't give a child a chance yokuthi umntwana a-express ama feelings akhe. And ucele kuNkulunkulu ukuthi, "Nkosi, ngiphe i-understanding so that I can understand who my child is." Ngizokwenzela umzekelo lapha eBhayibhelini, sinomntwana uSamsoni. uSamsoni, before aza la emhlabeni, uNkulunkulu watshela abazali bakhe ngoSamsoni ukuthi uSamsoni uzoba umNazaretha and kufanele ukuthi angagundi inwele zakhe, angaphuza utshwala, angathinti idumbu. uNkulunkulu waphana ngama instructions ukuthi lo mntwana lo kufanele ukuthi akhuliswe kanjani. So ngisho ngikhulume futhi kule ncwadi leka Samuel, uHana wacela umntwana kuNkulunkulu and wabona ukuthi abantu bambiza with names ukuthi ubarren, akathuli abantwana. And then yena into, the first step that she did, she went to the house of the Lord and request a child kuNkulunkulu. Esicelweni sakhe kuNkulunkulu wathi, "Inkosi, uma ungipha ingane, ngizonikela ngayo, izokukhonza ensukwini zakhe zokuphila kwakhe." So mase ngiyireveala kahle, sengiyijongisa ngakuwe mama noma wena baba, umntwana uyamcela kuNkulunkulu futhi uyenza isithembiso kuNkulunkulu. And enye mistake esiyenzayo, asikhulisela abantwana enkosini. That's another thing. Uma umama ayesontweni, ushiya ingane yakhe ekhaya, akahambi nengane yakhe ukuya ekhaya. Lento leyo, it is also creating another damage. So kufanele ube nesikhathi nomntwana wakho, and umntwana wakho kufanele umyazi makakwatile, makajabulile, and umyazi in all areas. If ever ungakwazi ukumbona, kufanele ucele kuNkulunkulu ukuthi, "Nkosi, umntwana wami angim-understand, ngicela ungiphe indlela le engizom-understanda nalendlela engizokhuluma ngayo ukuthi umntwana wami angizwe," ngoba uSathani uyangena enhliziyweni zabantwana, aqinise inhliziyo yomntwana, umntwana angasezwa. Umntwana kufanele abe ne voice lezo awuzwa azilalelayo. Because the voice of a parent is very important to a child. UNkulunkulu ngiphe ivoice ukuthi uma ngikhuluma nomntwanami, umntwanami kufanele alalele. Sometimes umntwana uchallengewa ngama spirit awalanda esikolweni. It's very important uma umzali umntwana wakhe amkhulekele njalo. Makathandaza akhulekela abantwana bakhe, abakhave ngegazi likaJesu esikolweni, aprioritize umntwana wakhe ngomthandazo. And umthandazo uhlula imimoya yasemkhathini, because umntwana akaceli permission kumzali ukuze angene kuma drugs. Kunezinye izinto ezim overpoweryo esikolweni. Ufika esikolweni aba a depressed, ahlangane nabanye abantu, amanye ama spirits amholela kwezintweni eziwrong. And umntwana wakho akufanelanga ukuthi abe secretive from you. The child must be always transparent to a parent, and umzali uye onamandla ukwenza ukuthi umntwana wakhe abe transparent, ngoba if ever umntwana he or she is not transparent, uzoyenza izinto secretly, and then lento le you will notice in future ukuthi umntwana wami unenkinga ethile, wabona? So and always dedicate umntwana wakho kuNkulunkulu. Buza uNkulunkulu ngomntwana wakho, understanda ipurpose le umntwana wakho abizelwe kuba yona. Musu ukubiza umntwana wakho ngamagama are wrong, because if ever you called umntwana wakho ukuthi isiphukuphuku, you are casting a spell on the child, and the child will grow like that. Okay. Uzwile ukuthi bengithe ngicela ukukhulume nananga umzali ekhaya about umntana wakhe, just ukumnikeza hope nokumqinisa. Maybe nangu nomntwana naye is watching us home. What is that you can say to the very same child okuyona lento le? Imaphi amazwi ongawasho kuyena? Amazwi engingawasho kuye ukuthi as long as you are still alive on planet Earth, you still have a second chance. You still have a way out ukuthi ungaphuma. It doesn't matter how long inkinga le yama drugs yukubambile. It doesn't matter the surroundings of the things that are influencing you to smoke drugs. But what I can say to you, you are still young and you still have a chance to escape. As long as you are still alive, usanalo ithuba lokuthi ungaphenduka. Na nangu thina siphendukile, siyamkhonza uNkulunkulu, siye sasurrender impilo yethu kuJesu. And you must come to a point ukuthi you have to surrender kuThixo ukuthi, "Nkosi, ngizame konke, kodwa ngisengihlulekile." Vumela uNkulunkulu kube uye abe in charge of your life. Prioritize uJesu empilweni yakho ukuthi, "Jesu, as you are my personal savior, nangu gwayi, nangu utshwala, nayi nyaope, nayi crystal, nayi all the substances, ngizame konke ukuthi ngiphume kodwa ngiyahluleka." And then the Lord Jesus, he helps the people who surrender to him ukuthi, "Nkosi, ngihlulekile." And if ever usahamba ngamandla akho, kula uNkulunkulu azokuyeka khona. But uma uza kuNkulunkulu uthi, "Ngiweak, ngiyahluleka, angikhoni, ene ngiyafuna ukuthi ngimpresse umzali wami, ngiyafuna ukwenza into ezinhle kodwa angikwazi, I am failing, I am down, I am hopeless."